to prang sin nili channel ke lang atum ana phan nili ninga klong pen nili jiten phang chu ti presan sa hin pen cardon pilo cardon nasi peni vapor nili labang so nili mitha channel long pen nili labang so video ka salam nangni tumat hengno kapaklang dun labang ke ilitum patum yalom ilitum social media long theglong lo ilitum karbiang long along anong ka si thang nai ilitum chingkhonang jir rublin rong pipi alangli bangso pir thepen kedam joy puthak se nili sitame isi nili dal ningdu ka chepaklang nunjia phan se nili labang so jatai wanglo si pinang atum YouTube pen ajok paklang pon lo pachini lo alangli ko puson pen si labang so pir thelong kedam ma alangli ko pe po si labang so pir the pen itumalong nanga chekak dut ma labang so puthak itum YouTube la pen Facebook along sitamil itum theglong lo ta so po si nili tame patumi la pen pini portami apor ka vi pen po si nili non son tha ka cheke mudun ja phanta apora vedet lo la sinon aju sitame nili ning chikhangon isi alangli phan isi kachima thadunji phan sinili channel pen chepaklang don lo nasi nili alom so alangli phan chima thadampo alangli kereng tik an alangli ilituma phan ning ka pirung la pelituma phan ning ka parong nai hai puthak alangli reng tik ke klem kang la pen munitum haning ka parong aning ka perung alang lila kadu ka ve kapacheng ni lahai kit kiningji ki claim nili masa o nili malom so chema thadam la pai lina me kami ilo là số số con nào là hả pirin titi Ciru lang mà ham hè nang reng nang oi plang na ham hè uf smart at chaka chupno pai ne metric pass ne lo ba the ne titti nang pas pe de jike pas un bek ko ke theke do anta tisana mi sa khan cha ju bom theko nang ni suki sal pike hai suki nang thek bek ji loga chelang chi ting chen non theko nasi nili la ching hodang jer rublin rong pipi alangli ke doctor puta alangli ke doctor akam ta ke claim pusi penangan ta kache thang pon lo nasi alang li ring tik an ilitum phan ning pirung lo ning parong lo la pen alang li channel se tame nilis tame lang pik an alang li ili inut YouTube along alang li intelligence ke thek sera bang lo la pen aning ki thia ve la pen alang li kai ta ning ke parong sai se nasi ilitum along pen alang li ke dam ju ke muthe munida ka chi the ke lapu hanlo bu phan velo isining duk pik a ta pen social media mate Facebook YouTube along tatame alang li inut munitum phan ning ka perung abang alang li tai nu lo post alang li ka video pen apo na baso pir the pen itu blog pen dam jo post ning duk pik lo la sin li alang li phan stame ki pudun ji bang ala phan lo chinghonang jer rublin rong pipi nang li
so pir the long muni tum phan aning ke perung la pen muni tum phan ke pang nek paching ni la pen lam sam lam dok lam thu pen kadu ka vi Facebook YouTube along nali channel hoi pen dami paklang pon lo la si non ni tum apir the long pen alang dam jui ke nangli la so pir the pen dam jui lo muni tum ke ing ang ke tok dokok la pen arnam ili tum phan eko pai long ke tok dokok pulong te riswa jiwam bu pelo okorjang jiwam bu pelo asomar chanjai bu pelo ba pinan supo do mirak bu pelo apolo pulang te aling men tame bangso per thelong pen ke kithiar ni yong sinang le lo la pen ing ang ke tok yong sinang le lo pulang te non ching honang je rublina sona thaksi ili tum kereng lang tumanutin tame pini do pone pinda pave pone la ke tum chi puthek the la se ki thi ke to walo posi chikhang ne dalo la se alang le phaning du lo te ma sitame alang li sitame ang ke tok mate alang li ko pai long ke tok ke lan chot ta hai po la se per the long alang li phan malom so aning parong tikang pen malom so kacheklang tikang alang li phan lan ser nam thong chot ta hai lo apo se alang li ko pai long do ko apo se li tum ki thi khang dun ni dalo chinghon duk lo sitame khang dun ni dalo la se alang li ki thi aporang ali po se aling man tami thi nang kok lo la se non sta mi alang li isi inviter ke odam mate garen pen pusi alang li riye sai khok lo itum social media long tha thek long lo la sining duk me me lo sita me alang li itum pir thelong dam ji pen dam ji lo la si ko pi choi jelang sta me ning rong ning pang sam muni to phan ke pang ne ke pang ni ke alang li ta inut lo aposi chiko me dam un chiko mo me un e la he chike mo dam lo la se alang li phan li ta chi pe dai dun po la si ching honang jer roblin rong pipi lita hirjumi nang pidun lo nang li chom rong me arnam arni plandun pa me long lo lapen nang li karjong chom rong me padulong pa me na lasi nilitum nang li phan thilot sitame nang li pil the thak reng tik an nilitum ka do ka we munit tum ana phan karbia khai ana phan ninga perung tikang aposi nili tingni nedet tambate nili ning chikhang esi nangli phanta misen pen nangli phanta chike modun lo lasi nangli stame chomrong me pali pe me nang nangli kar jong pasang long pa me nang nangli sitame nasi nili hin pen tame chomrong me nangli kar jong kli pe me ya phan ahir jumi nang pinun lo ni nasi pini alang li phan ka chima thadam malom so apor nililansi ington pon koklo kardo